Minu nimi on Indrek Kohv ja täna ma tahan teile ette lugeda mõned luuletused. Need luuletused on Taavi Eelma suurepärasest värskest luulekogust Elektromüür, mis on välja tulnud kirjastuses Verb ja mille puhul ma pean teile kohe ütlema, et ehkki mind on märgitud selle luulekogu toimetajaks, siis õigupoolest ma seda toimetanud ei ole. Ma lugesin tõsi läbi Taavi käsikirja tükk aega enne raamatu ilmumist ja saatsin talle mõned ettepanekud selle kohta, aga ma pean ütlema, et see raamat oli, või eeti see käsikiri oli algusest peale täiesti terviklik, meisterlik, kuidagi selline päris luule. Ja ehkki ma tean, et luulekogusid on ka üldiselt vaja toimetada, kas või sellepärast, et muuta võibolla kogu kompositsiooni, vaadata, kas kõik tekstid üldse sobivad, siis selle raamatu puhul mul õieti sellist tunnet ei olnud, et seda üldse oleks vaja toimetada. Ilmselt siin on natukene midagi muutunud tollest ajast peale, kui ma käsikirja esimest korda nägin, aga need muutused on olnud pigem kosmeetilised. Ja kui te selle raamatu kätte saate ja seda tervikuna loete, siis ma arvan, saate aru, miks ma nimetan seda raamatut tervikuks. Ema andis viimase skafandri ja lootuse, et ehk ajab läbi. Isa andis salaja rulli ehitusteipi lappimiseks, kui vaja peaks minema. Õpetaja andis nõu, ära otsi, ära karda, ära sobitu. Elamise tumedasse vette laskusin ise, teadmisega, et mitte keegi, tõesti, mitte keegi pole siiani raketini roomata jõudnud. Lapsepõlvest, luhtunud armastusest, selgetest, puhastest tunnetest, mis poleks pidanud umbrohuks kuivama. Aga nii nagu kuivav pesu oleme meiegi lükitud vaimu nöörile päikese käes siplema. Rõõmust ja tuulest, puhtuse laulust, isegi siis, ja eriti just siis, kui lauast enam tõusma ei peagi, teame, et katame kuivana igavest ihu. Nii umbes mõtles Garri Kasparov paari vaikse sekundi jooksul, kui kaotas Deep Blue'le. Resümee meile, kes me kirstu kaanele hetkeks jalutama oleme lubatud, on antud ainulaadne võimalus pealt vaadata võõrast naudingut peakuklas. Meile, kes me oleme olnud kõigile ja üksteisele enamjaolt ainult tülinaks. Ja just selle arvelduse järgi on see au mõõdetud, niigi mööndustega ja niigi sellesse läpatanud mõõteklaasi kuhjaga valades. Rohkem kui asi väärt on, aga kindlasti mitte kahetsedes, kindlasti mitte. Pole millestki kahju tunda, ei meil ega valajal, kelle naudingu higi öö niiskel nahal uduks tiheneb tähtedeks. Saame näha kuu ahned suud avanemas sosinaks, kuid ühele teisele. Ühele teisele, kes ei ole ükski meie seast, ei ole mõeldudki olema ja seetõttu ei ole me mõeldud ka kadedust tundma, vaid aru saama, et elamine ei ole eepiline tõus ootaja käte vahele, vaid võitlus jälestusega. Mitte valgus mõõgaga, vaid kloseti vaakumpumbaga. Meie elamine, kes me ei ülene, vaid meisse ülenetakse. Sügavamalt kui puust kasti põhjalauad. Kingitus, ma ei nimetaks seda nii. Mõni hampelmann võib-olla suudab seda kingitusena võtta. Pigem ikka ettepanek, millest ei ole võimalik keelduda omal tahtel. Ütlen puhtast südamest. Elamine ei oleks eelteadmiste korral minu esimene valik. Suure tõenäosusega mitte kellegi. Meie, kes me sööstame paradiisi mõlemalt suunalt, üksteisesse. Ühed pimeduse, teised tahte jõu varal. Kahetsemata,
taipamata, üksteise suunda ette kujutamata. Aine saab siseneda ainesse kahel viisil. Nii nagu kirve tera lõhub puud või nii nagu liblikas laskub tiigi pinnale varahommikuses udus. Nii nagu on sinu laad, nii saavad maailmad segunema.